Аԥсны ахи аҵыхәеи еимыздо амҩаду иара иагәылсны ишцогьы, ари ақыҭа ашьхара иаԥну қыҭоуп ҳәа азуҳәаратәы иҟоуп, избанзар, аҩадахьы ахәҵа зегь шьхароуп. Агаҳәа изышьҭоу адгьыл ахәҭагьы хәны иҟоуп, акыр иҳаракыроуп. Аҳәаа Мысра аҳабла иадуп мрагыларатәи аганала Бармышь, мраҭашәарахь Калдахәара. Зыӡбахә ҳамоу ақыҭа еилышәкаазар акәхап. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуеит Блабырхәа ақыҭаҿы. Амш цәгьоуп, аха уи ҳара иаҳԥырхагаӡам. Изыбымҳәои, Хамидан, бара ҳарак бкуп, сара ахылԥагь сымам, аҳаракгьы сымам. Наур, ашьақар уалхума, уцҭыр ҳәа ушәома? Мап, Ҳамидан, ашьақар салхым, аха омикрон чымазара аӡбахә маҳахьеи, убри сацәшәоит. Аха апрофилактика аҳасабала Блабырхәа ақыҭа дуӡӡа џьара 100 граммк аӡәы иҳаиҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи угәыгрыжьу. Ҳамидан, ишыббо еиԥш, администрациаҿ ҳааиаанӡа ақәагьы иаҟәыҵит, амшгьы ҳауит, ауаагьы ҳауит, жәакала. Наур, макьана умццакын, амш иҟанаҵо ҳаздырӡом. Блабырхәа ақыҭа ахадара рышәхымс ушаахыҵлак ауада ду уааҩнашылоит. Убраҟоуп Блабырхәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьымҩаԥырго. Ари ауада Вадик Жьиба еиҳа игәыбылра дууп, избанзар, аратәи асценаҿоуп раԥхьаӡакәны ауаа рацәа рҿаԥхьа амырзакан кны дахьыхәмарыз. Абра Барцыц Харитон Мат-иԥа абра имҩаԥигон акәашара. Ахәыҷқәа, аталант змаз алхны илеигон. Усҟан сара сыхәыҷын, хысықәса, х-класск аҿы, ԥшь-класск аҿы. Ҳааины ара ҳаԥшуан, бзиа изызбозгьы ибон. Абра амузыка ирҳәон, иара иркәашон, ашәагьы иреидирҵон. Нас ҽнак убас иҟалеит, абра утәар сҭахуп, абри аккордеон аанукылар, иҳәеит. Аккордеон иастәеит, сацәыԥхашьон, сыхәыҷын, аха аккордеон сацәдухт. Ара иҩуеит, нас абас изукша ҳәа ириоуп исырба. Нас абни абри абыржәы исхәмаруаз иара ирҳәон абри аҩыза. Абни бзиа избеит, схы иҭашәон, аха иаразнак сзымхәмарӡеит, баша сазыӡырҩуан. Нас хәыҷ-хәыҷы иҩны саргьы сазыӡырҩуа, абри исҵандаз, исҵандаз ҳәа абас сналагеит. Вадик ҩыџьа аишьцәа имоуп, дара урҭгьы амырзакан арҳәара иазҟазоуп. Ҭаацәа шәанеиз аккордеон ашәырҳәома? Ҭаацәа шәара убас иҟоуп, абри ныҳәк, абри ажьыра ныҳәа ҳҳәоит, ҳаиқәшәоит шықәсык знык, аиаша сҳәозар. Убасҟан иҟалоит, убас ҳааидтәалан, аха убас аконцерт аҿы абри ҳахҩык ҳааидтәалан, абри ҩышықәса Шьараҭын аҿы знык убри иҟалеит, егьыс џьара-џьара ҳаҟан. Аус иҳәап, ачарақәа рахь ааԥхьара шәырҭома? Нас уажәы, нас, ачымазара иахҟьаны еилкаап. Ачарақәа рахь исырҭоит, исырҭон, абыржә, нас, абыржә ҳазҭагылоу аамҭа абри ҩышықәсаҟагьы хәыҷык зынӡа исҳәар алшоит, иҟаӡам ааԥхьара. Егьыс абри аҭел иасуеит. Ушьҭа издыруеит, инасуа абри санахәаԥшуа, аба, џьара акраӡә рыҟоума, акрыжә роума, џьара жәдыруама ҳәа, абас абарҭқәагьы ирацәаны, даара ирацәаны иасуа рацәаҩын. Аԥсуа мелодиа ҳаазыӡырҩны, Наургьы саргьы ҳзыҩназ ауадаҿы икыдыз афотосахьақәа ҭаҳҵаауа ҳҿааҳхеит. Ленин, Арӡынба, Нестор Лакоба иакәзар, ақыҭа данаҭааз зныԥшуа афотосахьақәа уҳәа, имҭыхыз аамҭа шаҳаҭра ауаа икыдын аҭыӡқәа рҿы. Аԥсны Асовет мчра ашьақәгыларазы акыр аџьабаа рбеит Блабырхәаа. Аԥсны аҿыц нхара аиҿкаараҿы ақыҭақәа ирыԥхьагылаз акәын. 31, 32 шықәсазы ҳа раԥхьа аколхоз шьақәдыргылеит. Блабырхәа ҩ-колхозк ыҟан. Акы Родина ахьӡын, акы Кәымҿар ахьӡын. Сара ибзианы исгәалашәоит акәымҿаргьы, урҭ усҟан рнапы злакыз аҭаҭын аарыхра. 34-тәи ашықәс азы ҳәа акәымҿар даара ибзианы аус руит, русумҭақәагьы ареспубликаҿы усҟан Қырҭтәыла ҳадлахьан усҟан 31 рзыҳәа. Қырҭтәылагьы иазгәарҭахьан, абрантәгьы 36 шықәса азы ҳәа Нестор Лакоба инапхгарала абратәи апредседатель колхоз, са ибзианы изыздыруа саб иакәын. Москва раԥхьатәи аҩбатәи асъезд колхозников ҳәа иахьыҟаз, абра дықәиргыланы ԥсышәалагьы дирцәажәахьеит убра. 14 шықәса рзыҳәа Нестор инапхгарала, ибзоурала Сталин абра дааит. Ақыҭауаа аиҳабацәа еизиган, Сталин абра даазгар сҭахуп, дшәыдышәкылома? Ишәылшома иҳәан, дызбаҳадҳамкылои, аиҩызцәагьы шаҟа иҟало рҳәан, ара ҭаҳмада бзиак Барцыц Басиаҭ ҳәа дыҟан, иацәажәан иҩнаҭа дрыдыркылеит Сталин. Нестор Лакоба убас реиҳәеит ақыҭаҿы, аҷкәынцәа ахор рыман абра ақыҭаҿы. Убарҭ шәыманы шәнеи, афара-ажәра аныҟарҵалак ашьҭахь, шәкәаша, шәыхәмар, иҳәан, убра иқәыргыланы ашәа ддырҳәит, идыркәашеит ҳаҷкәынцәа. Ақыҭа ахьӡ аизҳареи ауаа нагақәа рыла абеиареи ракәхап Нестор Лакоба Сталин Блабырхәаҟа имҩахгара игәазырԥхазгьы. Ақыҭа Ахадара ахыбра аҩныҵҟа еиҿкаауп амедпункт. Уи аусура иалагеит 2011 шықәсазы. Убри аахыс арахь имҩахыҵуа ақыҭауаа ацхыраара рылҭоит Манана Канхәԥҳа. Амедпункт аҭагылазаашьа иахьа Блабырхәа даара ибзиоуп. Ари ачымазара иҟалазгьы зегьы еицаҳдыруа чымазароуп. Излаҳалшо ала ацхыраара ҟаҳҵоит ақыҭараҿы. Еиҳарак абыргцәа даара ирацәоуп ақыҭараҿы. Убри азыҳәан, абӷьыцқәа анроулак, ахәшәтәра иаҭаху абӷьыцқәа анроулак, излауала ақыҭара срылаланы алечениеқәа ҳарҿуп. Ус иахьатәи аамҭазы ишәыгу ҳәа акрыҟоума? Уи, нас, алшарақәа иаҳа хәыҷык ахәшәқәа рыла ҳкәадоуп, уи, нас, еицаҳдыруоуп. Иара ааигәа ахәшәҭирҭақәа акрыҟоума? Мамоу, абра ақыҭаҿы ахәшәҭирҭа ҳагьҳамаӡам. Ҳара, нас, ара изыжәбо еиԥш, Гәдоуҭа ҳазааигәоуп, Гагра ҳазааигәоуп, ахәшәҭирҭақәа иахьаархәаша, нас, иааигәоуп. Манана Канхәԥҳа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы аус луеит, лқыҭауаа уахьгьы ианлызнеиуа ыҟоуп, аха еиҳараӡак ацхыраара зҭахқәоу зегьы аҭел илзасуеит, еснагь ҳаимадоуп, лҳәеит лара. Ҳар ԥсхәуп макьана. Уажәшьҭа ибыхәаӡом уи, избанзар амш еилгеит. Ибдыруама бара, ҳахьыҟоу аҭыԥ ааигәа иҟоуп ажьира ҭыԥ. Зныкыр бхы алабырхәахьоума аҳәызбақәа рыҟаҵараҿы, мамзаргьы? Мамоу, аха уаҩы алшара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара ибсырбоит. Ажьирахь ҳанымҩахыҵ аамҭаз Даур Хәытаба аиха аҟаҵара даҿын. Аҟаза 25 шықәса инареиҳаны иҵуеит ари аус инапы алакижьҭеи. Аихаӡ агәыблра изыркыз иаб иоуп. Саб джьин, Лабырхәа ақыҭан абра 55 шықәса аус иуит. Убри аамышьҭахь ҳаивагылан 25 шықәса рҿынӡа ус еицаҳауан. Саб адунеи иԥсаххьеит. Убри ааижьҭеи аус зуа абра сауп. Шәара араҟа аӡәыр шәывагылоума? Мамзаргьы шәымацара аус? Аишьцәа, ҩыџьа аишьцәа, сеиҳабгьы Елеси иареи ҳаивагылоуп. Аха уи нас иахьа дақәымшәт, царҭак иман. Егьирахь абжьара ара са соуп иҟоу. Данақәымшәо ауп, дансыцхраауа ауп, данааиуа ауп. Еиҳарак иаҿарҵои? Абра избоит аиха, нас аигәышәқәагьы роума? Аигәышәқәа, аихақәа, егьыс абжьара амҿы еиҟәыршәақәа, амҿы еиҟәыршәага саалқәа абас. Шаҟа аамҭа шәадхалои аҟаҵаразы? Аамҭа ари, аигәышә аҟаҵара иаҳа иуадаҩума? Аамҭа уцәагоит, аамҭа уцәагоит. Аиха акәзаргьы дара раамҭа акоуп. Мышкы, ҩымш шаҟа, ма мчыбжьык? Ҽнак хигәышәк ҟасҵон, иҿыц ҟаҵараны. Аиха акәзаргьы ҩба-хԥа цыра. Асовет мчы аныҟаз аиха маҭәахәоуп излысхуа. Иахьатәи аамҭаҿы аиха иманшәалаӡам, иара маҭәахәык алухуазаргьы. Иара абантәи иаашәгои излышәхуа? Ари макьана иҟоуп, исымоуп сара, исымоуп. Ԥхьанатә аахижьҭеигьы исымоуп аиха маҭәахәқәа излысхыз. Ус исымоуп. Аиха маҭәахә ара ҩба-хԥа хкны ирусхуеит сара. Аиха маҭәахә мҿы зкуа ауп, изымкуагьы ауп, иманшәаламгьы ауп. Убригьы еилургозароуп. Убри еилырганоуп абарҭ аиха маҭәахә хкыкны иаауп дара. Блабырхәа ақыҭан хынбанк анысҵоит акы. Уи аиха маҭәахә ари хазуп. Ари нас ара ақыҭа ихаз еиԥш ауп анбан хнбак. Даур Хәытаба иаҳирбеит аигәышә ахқәа. Насгьы иаҳирдырт урҭ ииашаны ишыҟаҵатәу. Абри ахәыҟәҵарҭа аҭбаара аԥхьа ихазароуп. Ари аԥсуаҵас иҟаҵоу игәышәқәа. Игәышәқәа ҩба-хԥа хкы ауп. Аихахәы еиԥш ихарҵогьы ауп. Аиха еиԥшны. Аиха еиԥшны урҭ нас арҭ рыжәлақәа ыҟоуп, ара исымоуп сара. Абри ҩызоуп. Абас иҟазҵо ыҟан. Ари аԥсуаҵас, аԥсуа ихеиԥш изхало ауп. Аха ари уажә арҭ умак ҳхы иаҳархәаӡом. Сара аҟаза иусушьа анызба, иҿысҵаарц сҭаххеит. Иара раԥхьа аиха иршит, уи иахәҭоу ашыраҟынӡа ианнеи, Даур аус шадулатәу сирбеит. Уа иара аҿаҵа иҵых нас. Аҿаҵа иҵых. Абас. Ииашоуп, ииашоуп. Наур иҟаиҵаз аиха ахархәара аҟынӡа инаӡарц азы иҵегь аус адулатәуп. Ари аус дшеиҭазыхынҳәуа ҳәа аҟазеи иареи еицәажәеит. Уи ашьҭахь ҳхы ҳархеит ажьира ицәыхарамкәа иҟаз аӡлагарахь. Абри 60 шықәса рҿынӡа ихыҵуеит абра. Абри Блабырхәа ақыҭан ихыижьҭеи, иара 16-тә аахижьҭеи ароуп аӡлагара хыз, ара иҟоуп. Иахьа уажәраанӡагьы иара еиқәшәоуп, иаҳзааиуагьы ыҟоуп ақыҭан, аџьықәреи алагаразы исзааиуа аделагонеристқәа. Ҽнак ала шаҟа шәзылагои? Ҽнак ала, нас, ауаҩԥсы иааигәа зеиԥшроу еиԥшуп. 50 кило сааҭыбжак, 40 минуҭ рҿынӡа иалагоит. Ахә ҳәа иақәу уи, 40 кило рҿынтә 100 мааҭк аԥара. Аԥыхьа еиԥш ауаа алагарақәа имаҷуп, имаҷуп иазго, нас, 10 килок азго, 15 кило азго. Аус афымца лашаралоуп аус зуа, ари изызлагараӡам, алашарала аус ауеит. Ахаҳәқәа хуп, ҩ-цырак, аԥсуаҵасҵәҟьоуп иара ишеибыҭоу ари. Абри афымца лашара ацаархәра ауатәоуп. Егьирахь абжьара аԥсуаҵас ажәытә алоуқәа ԥыхьа ишыҟаз еиԥш, убри аҩызаҵәҟьоуп ара аҩныҵҟагьы иара аибыҭашьасгьы ауп ас. Аԥсуа қыҭақәа зегь реиԥш Блабырхәа ахатә ҭоурых амоуп. Мхамедангьы саргьы уи аилкаара ҳгәазыҳәан аҟынтә аетнолог Марина Барцыцԥҳа ҳлыҿцәажәеит. Блабырхәа ақыҭа ахьӡ зхылҿиааз ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Уажәы Блабырхәа, иара ахала иаҳәоит Блабаа рхәы. Блабаа рхәы абыржә ҳахьыԥшуа иҟоуп абра, Блабаа рышҭа ыҟоуп абра, ҩадахьала иҟьаҟьараны идуны иҟоуп. Абри иааиуа ахәы, абри ашкол ахь иааиуа ахәы Блабаа рхәоуп. Урҭ, абри, абарҭ ажәла Блабаа иаамсцәан дара, убарҭ рыхьӡ аҟынтәоуп иҳаау Блабырхәа. Ақыҭа ахаҭа ҭоурых ду амоуп, ижәытәӡатәу, ақәра ду змоу ауп. Ара археологиатә ԥшаарақәа рацәаӡаны иҟоуп, аџьаз аамҭоума, иахьоума, егьума, зегь есымша ауаа нхон. Аҭоурых анырҳәоз ус рҳәон, абри Блабырхәа ауаа ԥшӡақәа рацәаны иҟоуп ҳәа иҳәап, 17-тәи шышықәсазы убыс аӡәы ижәуеит, избанзар ус зиҳәо, ижәдыруеит, ҳара 300 шықәса ауаа ҳҭиуан, ауаа аҭира ыҟан, ара рыҭира раахәара. Абри Блабырхәа ахаҭа, абарҭ ашьхақәа абыржә ҳахьгылоу ахәы, ашьхақәа амшын аҟынтә ирҵәахуеит. Убри азыҳәан амшын иааӡхыҵуаз ус ишиҭахыз ара ишигәаԥхоз дзааиӡомызт. Нас ахаҭа аҳәаақәа уажәы Калдахәара Оҭҳареи рыбжьара иҟоуп. Ашьха, арбха, абыржә ҳазхәаԥшуа ашьха, абри аԥҭақәа зҿу абри арбхоуп. Ари ара ҳазхәаԥшуа ашьха аӷбаԥшыра ҳәа иашьҭоуп. Абри аҳәаақәа абарҭ роуп аӷбаԥшыра. Уи ари ахәы аҟынтә иԥшуан аӷбақәа анааиуаз, ианцоз. Ари уажәы амшын аҟынтә ихьчоуп, уи азыҳәан абри ашьха амшала ус рҳәалоит, ари Блабырхәа Калдахәарагьы сынлеилак, ари Сибра хәыҷы ҳәа иашьҭоуп. Амашьына ныҟәоз сыргәыԥжәода, асы ӡӡом ҳәа. Асы зымҵӡо абри ашьхақәа хәыҷык амшын аҟынтәи ҳархьчоит азыҳәан ас хәыҷык иаанхоит. Ақәылацәа зегьы акоуп, амшын аҟынтә ҳахьчан, аха ашьха ақәылацәа аауан, асаӡқәа хыҵны иаауан, ачерқьесцәа хыҵны иаауан, аибашьцәа абарҭ ҳқыҭа Калдахәареи Блабырхәеи Оҭҳареи аибашьцәа дуқәа ыҟан, уажәы Џьели-иԥа Џьамырда изкны ашәақәагьы ыҟоуп, егьиуп. Ахәшә, ахысга ахәшә иара иҟаиҵон, амузеи аҟны ишьҭоуп убри аҟыга ҳаимаз. Ҳахгылоу Шлара ахьӡуп. Ара Шлара аӡәгьы дынхаӡом. Ара абџьар аанхоит, Кьынаа, Дбараагьы хадара абни жәытә жәла иҟаз Ҭаскәач иԥацәа Ҭырқәтәыла иҵаауеит, Аԥсны ҳабанхоз ҳәа. Араагьы Аԥсны аӡәгьы дыҟаӡам, аха ҳа иаҳдыруеит ара Ҭаскәач иԥацәа нхон абра ҩадахьала. Қапаа рхәы ыҟоуп, Қапаа уажәы ара иҟаӡам, амала Бармышь иҟоуп. Амҳаџьыр иаганы иқәӡааз, уажә Блабаа рыбжьы еиҳараӡак амҳаџьыр иагеит. Иацәынхаз амҳаџьыр, ицәынханы инхаз Блабаа 37-тәи ашықәсазы идырӡит. Есышықәса аԥхынра Блабырхәа ақыҭаҿы Лаԥырных ҳәа аныҳәара мҩаԥыргоит. Уи иаҵанакуа ажәларқәа еизаны рхы рныҳәоит ҳәа азгәалҭеит аетнолог. Блабырхәа аҭыԥхьыӡқәа маҷым, урҭ рызегь ҭоурыхк рымоуп. Зыхәԥҳа дахыԥаз ыҟоуп, дрыманы иаауан дҳәынҷаны, дрыцәцеит, лкасы нкнаҳаны, ацҳаҿы лкасы нкнаҳаны, лара дцеит, нас ари аӡы лҽалҭеит рҳәеит. Иҳәынҷаны иааргон, нас абри Соломон Званба ибзианы имоуп «Зимний поход убыхов на Абхазию» ҳәа. Абри иҟаз зегьы абыржәы наҟынтәи асаӡқәа хыҵны, убри ацҳала ихыҵны, шәазхәыци, 6-7 метра асы ду икажьыз ашәеиқәа рышьаҵаны иқәыланы иааны абра ауаа ҳәынҷаны иргон. Убри зызку абри Блабырхәа қыҭоуп, убри иану ажәабжь, Блабырхәа, Калдахәара, Оҭҳара. Ԥхьаҟа шәнеи, ахацәа анырҳәа, шәа шәҩагылеит шәымцаха, ҳа ҳаԥсадгьыл Аԥсны азыҳәа, шәрылан ижәылақәоз хаха. Аибашьра аан ҳаӡа ҳаҟамызт, сыжәлар реиԥш, зегьы реиԥш абас ҳшәақьқәа, ашәарыцара ашәақьқәа рыла абас ҳааизақәан, егьин ана ара абас агәыԥқәа ҳҽеиҿкааны, егьин ҳаршьҭит. Уажә Блабырхәаа рызегьы ҳаизаны баталионк ҳа ҳамаӡамызт. Нас џьоукы атанк аҿы иҟан, џьоукы аминашәгаҿы иҟан, џьоукы абзырбзан ашәга аҿы иҟан. Абас иҽшаны иаан, нас Гагра аҭарцәраан иалахәын аҷкәынцәа, Шрома аҭарцәраан иалахәын аҷкәынцәа, агараан, Аҟәа агараан иалахәын аҷкәынцәа. Абарҭ зегьы рхы аадырԥшит, аҳәааҿынӡа инеит. Аус шәгәалашәараҿ иаанхаз ахҭыс акрыҟоума? Убри ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, иаҳҳәап, аибашьратә цәаҳәаҿы шәзыниаз. Шрома ҳҳәозар, уа иаҳа хәыҷык аџьабаа рбеит аҷкәынцәа, иаҳа аилашра ыҟан, иаҳа аилашра ыҟан. Ахҭыс иуҳәаша рацәоуп, избан акәзар, уа Шрома ҩнык аанымхт еибганы, хыбрак аанымхт, абас иаларыжьуан, иаларыжьуан. Убра аҷкәынцәа бзианы иаадырԥшит. Ҳара ҳгруппаҿы аӡӷаб аҭыԥҳа дҳацын, Барцыц Сима Анатоли-иԥҳа, уигьы уа аибашьратә ҳгәыԥ дацын. Ара нас Блабырхәа, ара ижәдыруеит, Барцыц Марина Мкан-иԥҳа, Ҵкәуа Ема Котик-иԥҳа аибашьра далахәын. Ну, Ирина дхит аибашьра, Барцыц-ԥҳа. Уи ус, урҭ ҳалахәыз агруппақәа хазын. Блабырхәаа 133-ҩык алахәын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Урҭ рахьтә 28-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Блабырхәаа рахьтә ашәарыцара иазҟазоу маҷҩым. Иахьа знапы алаку реиҳабацәа ирҿырҵааз ашәарыцара аԥҟарақәа еиламгакәа ирыцныҟәоит. Аиҳаби аиҵби абнара ишақәнаго еиԥш рхы мҩаԥыргоит, ажәеиԥшь дыршьоит, абнара пату ақәырҵоит. Гиви Қәҭарба 15 шықәса ихыҵуан аиҳабацәа дрыцны иаб шәарыцара данишьҭ. Убасҟан икыз агәыблра иахьа уажәраанӡагь иааигоит. Аиҳабацәа срыциҵеит, шәарацара атәы здыруаз схала сауишьҭуамызт. Абас, абас ҳәа сахьҭыргаз, сахьныҟәыргаз, ажәеиԥшь аимчала ашьабсҭа ҳәа рҳәоит уажәы, абни атәылала аԥшӡа рҳәоит, саҭәеишьеит, ҳаиманшәалт, ҳагьежьны ҳанааи аҩны, ажәытәқәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа ус иҟарҵон, ашәарах зымчыцкәа изшьыз инишьлак, иҩны данааилак, илшоз хшьала ҟаиҵон. Ҩ-шьапак акәтоума, шәашәиума, шьаџьмоума, имч зықәхоз аҟара. Сара ԥшь-шьапак злаз аџьма сыжьны, ҩызцәа-усгьы сыцын аиҳабацәа, агәыла ашәақәа ршәаны, абас еиԥш аныҳәаԥхьыӡ сыдырҵеит, абас еиԥш сныҟәыргеит. Иахьатәи аамҭазы шәахьышәарыцо иарбан ҭыԥқәоу? Сара, уҳәозар, уажәы хырҽхароушәа иҟало сыздыруам, аха са сахьныҟәо хәыҷык ирацәоуп. Нхыҵ, аахыҵ. Ставропольски краи уҳәозар, Краснодарски краи уҳәозар, абри Ҳаԥсны уҳәозар, Тҟәарчал инаркны, Лаҭа инаркны, иҳа ҳашьхақәа, Риҵа, Аҩхаа ду, и, ас. Нас лассы уажәы шәанҭыҵуа ашәарыцара аҿар шәыццома ақыҭаҿы? Ҳәарада, иԥсу абра агәаҷқәа гылоуп, рыкәхшоуп, абна инынҭыҵуа, аҩны ирыцдәылҵуа, раԥхьа игылоу ацәамш ихьӡуп. Нас ацәымшгәаҷ, нас агәаҷ, нас амаҵуҩгәаҷ, нас абҷараҳ. Абҷараҳ уи шьҭа ахәыҷы шәарацәа изымцо иоуп, макьана дыԥшқоуп. Амаҵуҩгәаҷ дыҟоуп, еицныҟәо рызегьы ирыӡбу амаҵуҩгәаҷ ҳәа изырҳәоит, ихьӡуп. Абрагь зықәра ыҟоу, уаҳа ашәарацара злымшо, изҭымҵуа, амҩа иқәызҵо амасаба ҳәа ихьӡуп. Нас иахьа уи шәхы иашәырхәома, аҿар ишәыццо ирзеиҭашәҳәома, идшәырҵома? Ара еицку аҷкәынцәа ыҟоуп, ас ҳәа иазҿлымҳақәоу ыҟоуп. Бзиа избо, ари адуцәа ҳабацәа ус рҳәон, абна утәышьҭазар уахьымхәаат, иутәышьҭамзар иагәимырԥхаат ҳәа. Ари сара еилыскааз сахьынӡаҷкәыназ, ус изакәи, аҽакы, аҽакы ҳәа сызҵаарақәа рысҭон. Ари зхаҳҳәо, ари шәираӡым, ари абна ныҟәгара цәгьоуп. Уи аҟынтәи унцо, узцо урылабжьароуп, уизыӡырҩроуп, аиҳабы ииҳәоз ахыԥара ҟалаӡом. Блабырхәаа ашәарыцаҩцәа аҿар рацәагь ҳрыҿцәажәартә алшара ҳауеит. Аиҳабацәа реиԥш аҿаргьы ашәарыцара аус ргәацԥыҳәаны иазнеиуеит. Ала иахьӡу, насгьы лассы-лассы шәалаҭыҵуама ашәарыцара? Ала иахьӡуп Гордик. Исыхәыҷыз натә ала дуқәа ирзыҭрысын азыҳәан, нас аџьбара амоуп азыҳәан Гордик ҳәа иахьӡаҳтәит. Лассы-лассы ҳҭыҵӡом, аӡын нас аамҭа анҳамоу ҳҭыҵуеит шәарацара. А шаҟа шықәса хыҵуеи? Ԥшьышықәса хыҵуеит. Ала. Аҳа. Уи ари Гордик адагьы уаҳа алақәа шәымоума, мамзар иара заҵәык акәу? Уажәтәила иароуп иашәарацара исымоу, егьыс аҷкәынцәа еицу рызегьы акака ҩба-ҩба рымоуп. А шәара шәахьышәарыцо иарбан ҭыԥу? Блабырхәа ақыҭа абра ашьхарақәа рҿы абра ҳшәарацоит. Аус шәыззышәарыцо арбану? Аҳәақәа, ашьабсҭа, аԥслаҳә, иаҳԥыхьашәо абга, зԥырхага ҳазҭақәоу урҭ роуп. Ашәарыцаҩ иҩнаҭа уанаҭаа, шәарахжьык агьама умбакәа уоуишьҭуам. Ашәарыцаҩцәа аманшәалара рзеиӷьашьаны ҳаҭҵаара ус иацаҳҵеит. Уажәы ижәбо Блабырхәатәи ашкол ауп. Иара 2013 шықәса раахыс аус ауӡом. Адгьыл ҵысра ашьҭахь аексперттә гәыԥ ишьақәнаргылеит ари ахыбра шыуашәшәыроу, ишшәарҭоу, убри аҟынтә ақыҭауаа рхәыҷқәа ааигәа иҟоу ашколқәа рахь ирышьҭит. Есышьыжь асааҭ 8 рзы амашьына ныҟәцаҩ ақыҭа далсны ахәыҷқәа ашкол ахь игоит. Ҳамидангьы саргьы аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз ҳалаԥш иҵашәеит ахәыҷқәа аазгоз автобус. Уи аанкыланы ахәыҷқәа маҷк ҳрыҿцәажәарц ҳҭаххеит. Иухьӡу сауҳәар сҭахуп, насгьы иарбан класс уқәҵоу? Сара сыхьӡуп Глеб, первый Б стәоуп. Аҵара абауҵо? Аԥсуа школ. Иарбан, иабаҟоу ушкол? Иарбан қалақьу? Гагра. Аҵара бзианы иуҵома? Аиаша ҳәа амала. Ааи. Ҩбак умаӡами? Џьара ҩбак сыздыруам. Ааи, иумоума? Ҩба зурҭеи? Аҵара џьара. Иа, аҩныҟатәи аҵара ҟаумҵаӡеит, ус аума? Изҿызеи, изаумҵеи? Ихашҭит. Ихашҭит. Аҭыԥҳацәа иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, шәара иарбан классу шәыхтәоу? Сара абыжьбатәи акласс. Аԥшьбатәи, аҳа, бара? Сара ажәеизатәи акласс аҿы стәоуп. Сҭаацәара хәҩык ауааԥсыра шьақәгылоуп, ҳаҳәшьцәа хәҩык аҳәшьцәа ҳамоуп. Уажәы зегь ашкол шәҭоума, уа Бзыԥҭа, нас? Мамоу, арҭ саҳәшьцәа аиҳабацәа урҭ алгахьеит, сара сыҟоуп ашкол. Ажәеизатәи акласс аҿы бтәоуп, сынтәа балгоит, иалбххьоума бара, иарбан занааҭу? Ааи, Аҟәатәи ауниверситет амедицинская биохимиа ҳәа иҟоуп афакультет, убри ашҟа сцар сҭахуп. Журналистика. Журналистика, ус анакәха, аԥсуа ҳколлега. Телехәаԥшраҿы ҳалзыԥшуп. Бара? Парикмахерра. Ақыҭараҿы шәаамҭа шԥашәхыжәго? Ҳанацәа, ҳабацәа ҳрыцхраауеит, ус аҵара ҳҵоит, нас, убриоуп. Аҷҷаҳәа аԥсышәала иҳацәажәоз ахәыҷқәа иҵегь ҳрыҿцәажәандаз ааҳгәахәит, аха ашкол аҟынтәи знызаҵәык аҩны ҳнаӡандаз ҳәа ишаауаз еилаҳамкаакәа ҳаҟазма, ақәҿиарақәа рзеиӷьашьаны ҳус ахь ҳҿынаҳхеит. Блабырхәа ақыҭа иалиааит иналкааны зыӡбахә уҳәаша аспортсменцәа. Ари ақыҭаҿоуп дахьиз, иахьизҳаз жәларбжьаратәи аспорт азҟаза, СССР-и Европеи рчемпион Рашь Хәытаба. Блабырхәа ҳааны иара ишҟа ҳамҩахымҵыр ҳамуит. Ари аҩнаҭа ианакәзаалак асас дахьқәа аҭаауан, иҳәеит Рашь Хәытаба ҳаиҿцәажәараҿы. Абра Нестор Лакоба сан еицыкәашахьеит. Абас иҟан аҭоурых. Ари агәараҭаҿы даанагахьеит Алексеи Егорович Арӡынба. Убри агәараҭаҿы дегьыкәашеит, пату ақәҵаны абас иццахьеит. Егьыс сара, ҳара, нас ара ҳабацәа, ҳабдуцәа абра ирыман, амал рыман, ишуҳәозар, арахә рыман, ашьхымза рыман, ара даараӡа ус иӷәӷәаны иҟан. Ақыҭаҿы унадҳәала, аха иҟауҵар абра зегьы урыԥшӡароуп, уаб игәараҭа. Сара пату иқәсҵоит уаҩԥсы, иаб игәараҭа рыԥшӡаны, иахьа ауаҩԥсы уааи ҳәа зҳәо, уааи ззымҳәогьы ыҟоуп, ауаҩԥсы измамгьы дыҟоуп, аха уааи ҳәа зҳәо, ичеиџьыка имахәҿы дадуртәуа ара, убри сара иаҳа пату ақәсҵоит. Иахьа са исгәалашәоит, нахьхьи Хәырыҭ сынтәан саб, са саауан, аспорт аҿынтә санаауаз, Тәанарозтәи сҳәан, уара аӡә дисыр уа иааи сымҳәа сгәы ҿиӷьуеит, иҳәон. Уара ара иисудра аԥсуаа уаҳа цырҭа амаӡам, ара ҳауп иҟоу, уаҳа аҩ дыҟаӡам. Ҳагьырҭ аерманцәа рабахьы инхон ҳхахьы аерманцәа. Уахь ауп иахьцо сҳәан. Урҭгьы азымга азга ҟамлеи ҳәа. Аба Хәырыҭ тәан дыԥшын. Нас аспорт аганахьала шәыџьбароуп уеизгьы, усами? Нас ахәыҷқәа аус анрыдулало џьбаразароуп. Аҩны шәзеиԥшрои? Аҩны зеиԥшрахар, аҩны уи аџьбарагьы ыҟоуп, избаҟам, аха ааӡараҿы ари мчыла, лабала иауӡом, ара иахьа аамҭа ҽакала иҟалоит, уара ахәыҷы уара дубжьароуп, дахоуп, рызегьы ибоит, телевизор ала, интернет дҭалара зегьы игәеиҭоит. Ара аԥсуара аԥхьа инаргыланы, ани ацивилизациагьы ацроуҳәароуп, избан акәзар, ааӡашьа ҽакала иузааӡаӡом. Рашь иҷкәынцәа ԥшьҩык иаб ишьҭа ихыланы аспорт рхы азырышьҭит, лҵшәа бзиала иқәгылахьеит. Аиҳабы Баграт Урыстәылеи адунеи зегьы рчемпион ҳәа ахьӡ иҽаԥсеитәахьеит. Иахьа Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ шьамтәыла дыҟоуп. Имаҵура иднаҵо аҭакԥхықәра иахҟьаны еиҳарак Аԥсны анҭыҵ дыҟоуп, аха аамҭак шааиԥшаалак иҩныҟа даауеит. Абри ақыҭанхамҩатә усурақәа, урҭ шәышԥарзыҟоу? Иабанӡашәыцааи убри аус? Ақыҭанхамҩа ус, ишәасҳәоит иааҭкааны, сара сабду сан лаб 7 шықәса, 8 шықәса инаркны исирбахьеит, кәамаҵамас иаҵоу зегьы, ажәа шхьатәу, ахаҵәы шцәырымҵатәу, ашә шхыхтәу, ҽбыгакра, ҽагкра, Зегь рыла Зегь рыла иаҳзымдыруа акгьы ыҟаӡам. Акәытқәеи ашәишәиқәеи зегьы рааӡара инаркны зегьы ҳархысхьеит, зегьы ҳбахьеит, аџьықәреи лаҵареи зегьы иаҳзымдыруа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Мызк ҵуеит Аԥсны шәыҟоуижьҭеи, шәрыхьчома ара аҩны, мамзаргьы аусқәа шәыдырҵо иаҳҳәап? Шамахамзар уажәы ари аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәаны иуадаҩуп, нас ақыҭаҿы исхәаша, сабша, есымша ара ҳаҟоуп, ԥсшьара амш аныҟоу, егьи аамҭа азыҳәаны аусмҩаԥгатәқәа иахьа зегьы ижәдыруоуп, Аҟәа аҳҭнықалақь уа сыҟоуп есымша. Иахьа ақыҭаҿы нас ҳаалоит, ҳнықәԥшы-аақәԥшуеит, нас ҳарахә ҳбоит, ҳашәахә ҳбоит. Ишԥашәасҳәари, ҳқыҭаҿы ҳнапы адгьыл ҳнапы нықәшьны егьины, абас ҳгәалаҟазаара шьҭыхны, нас еиҭа аусмҩаԥгатәқәа ҳрылагоит. Хәытаа рыҩнаҭаҿы иҟоуп аспорт ҭоурых иазку акәакь. Уаҟа еизгоуп аҷкәынцәа еиуеиԥшым аицлабрақәа рҟны ироуз амедалқәа. Баџьгәыр аҭаацәараҿы зегьы дреиҵбуп, иара жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны ихы бзианы иааирԥшхьеит. Аԥсны имҩаԥысуаз рҟны 11-нтә деиааихьеит. Абри чемпионат России Красноярск иҟан турнир. Убра сықәԥон, ахԥатәи аҭыԥ згеит. Усҟан акы Кабардинец сиақәԥон за выход в финал, за выход в полуфинал сиақәԥон, убри иҿы сиааит, иара адунеи ачемпион иакәын. Убри иҿы сиааит, аха нас дагестанец сиқәшәеит. Дагестанец саниқәшәа, уа хәыҷык исцәыуадаҩын, избанзар аамҭагьы хәыҷык срымҭаӡеит, нас иҿы саҵахеит. Аха ахԥатәи аҭыԥ аан уигьы кабардинец сиақәԥон, 6:0, 6:0 ҳәа сиааит. Сақәԥара вообще схыҟазаалакгьы асаб дансыцу иаҳа исзымариоуп, избанзар саҵахаргьы сиааиргьы исеиҳәо, ииҳәо идыруеит азыҳәан, сгәы ирӷәӷәоит, уи азыҳәан саб дансыцу иаҳа исҭахуп сашьцәа ансыцу аҵкьыс. Сашьцәа ансыцу хәыҷык исацәҳауеит азыҳәан хәыҷык исҭахӡам. Аспорт ҭаацәараҿы изызҳауа рҭаацәаратә традициа иацырҵоит уҳәар ауеит Хәытаа ҿырԥштәыс иааҳгозар. Чемпионат Абхазии сиааир сҭахуп, нас ушьҭа иҟало гәаҳҭа. Уи раԥхьатәи уеицлабра акәхоит, усума? Шьыжьы инаркны сеилахоуп, сыкьанџьа қәаран са соуп, сыкьанџьа Нала лыхьча сҳәоит, сыкьанџьа Хьыбла лтәы сыдәоит. Наургьы саргьы ҳцамҭаз Рашь Хәытаба Аԥсны аспорт аҿы зҽалызкааз ауаа рыӡбахә зҳәо ашәҟәы ҳамҭас иҳаиҭеит. Ас еиԥш иҟоу аҳамҭа гәахәарыла иҳадаҳкылеит. Бзиара змаша, бзиала шәаабеит. Иларион Сергеи-иԥа, иахьа ҽнак иалагӡаны ақыҭа ҳалсит, хымԥада маҷк амшгьы иаҳԥырхагахеит, аха уеизгьы иҭаҳхыз маҷым. Аҵыхәтәан шәара шәышҟа ҳамҩахыҵит, шәара шәахь азҵаарақәа ҳамоуп. Раԥхьаӡа иргыланы еилаҳкаар ҳҭахуп абри ақыҭараҿы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо инхо. Бӷабырхәа ақыҭа иахьа шәахьымҩахыҵыз бзиала шәаабеит, еиҭарагьы исҳәоит. Иқәынхоит 180 ҭӡа. Уааԥсырала иугозар, хәыҷгьы дугьы, 560 инреиҳаны абас ҳауп. Апроблемақәа ақыҭараҿы акрыҟоума, иаҳҳәап, афымцалашара проблема, мамзар аӡы змам, иахьа уажәраанӡагьы аӡәыр даанханы дыҟоума? Аӡы аганахьала раԥхьа салагоит, аӡы апроблема иҟан, иахьагьы иҟоуп. Аӡы апроблема иаҳа ихырацәаз абрахь Шхара ҳахьашьҭоу, абри Масра ашҟа уанцо, убра изныкзаалак иҟаӡамызт абри аӡымҩаԥга, нас избарҳәо, трубак шьҭамызт, даҽак шьҭамызт, ҵеџьқәак рымазаргьы, уи аԥхынра иҭабон, аӡазы арыцҳара ыҟан. Са исгәалашәоит, ҳанацәа аԥҳалқәа рҟәыҟәа иқәыргыланы, џьара хараны ӡык ахьааиуа инаргоз, иӡәӡәар рҭахызар, рведрақәа рхьынҳаланы аџьабаа днарбон. 16-тәи ашықәс азы араион ацхыраара ҟарҵан, егьи уахьхьи Масра, ижәдыруеит, Сталин идача ахьыҟоу, убра ааигәара аскважинақәа ыҟан, убраантәи анасос ҭаргыланы, атрубақәа шьҭаҵаны, 9 километрк инеиҳаны, ақыҭаҿы аӡааҩ ҟаҳҵеит. Аха иахьатәи афымцалашарагьы уа хәыҷык иадҳәалоуп, шьҭа ижәбоит. Ҳфымцалашара иҟанаҵо жәбоит, анасос ахьҭагылоу уи алашара ишахәҭоу иамазароуп, иахьа знык 10-15-нтә алашара анурԥслак, абни иара аусура иалагацыԥхьаӡа иазышьҭыхӡом. Иахәҭоу алашарагьы амазароуп. Убарҭқәа ирыхҟьаны, иахьагьы уажәраанӡагьы, нас, ипроблеманы иаанхоит иара убри. Амҩақәа рҭагылазаашьа? Амҩақәа, шәхала ижәбоит Бӷабырхәа ақыҭа шызеиԥшроу, ара ииашарҭаӡам. Есышықәса хәыҷык аныҟаҳамҵо ааӡам. Аноума, ароума, ароума. Избанзар, уажәы амш цәгьа иӷәӷәаны ианыҟалалакгьы, џьара иамыӡәӡәар ауӡом. Ара зегь бзианы иҟасҵаны сус ҭынчуп ҳәа шықәсык, ҩышықәса узтәаӡом. Ара шықәсыкала ҩынтә-хынтә ҭыԥк аҿы ианыҟаҳҵогьы ауп. Убас аҭагылазаашьақәа ауп. Иара анхацәа еиҳараӡак рнапы злаки ара рхы зланыҟәыргои? Аԥхын иазԥшу рацәоуп. Егьыс нас уҭырҭыхк ҟарҵоит, егьи арахә, шамахамзар, ҩнаҭацыԥхьаӡа ирымоуп, ҩба-хԥа-хәы, еиҳаны измоу дыҟоуп, 10-15 змоу дыҟоуп, аџьмақәа рацәаны измоу ҳамоуп, урҭ хәахь, нас, ас хәыҷык асынышьҭыцқәагьы аҩгьы хәнеит, нас, ара рбара цәгьоуп ақыҭаҿы, аџьмақәа 100 инеиҳаны Хәыта аҷкәынцәа ирымоуп, уа иҟоуп, Аҭиба аҷкәынцәа ыҟоуп, урҭ, нас, урысшәа уҳәозар, крупнорогатый, нас, ажә, ацә ныҟәыргоит, урҭгьы хәыҷык иҩскьаны иҟоуп, уи азоуп урҭ иахьа иаҳбаратәы, ҳрацәажәаратәы изыҟамло. Егьыс нас рхы иацхраауеит ауаа. Ақыҭаҿы аҭаацәара дуқәа рацәоума, хәҩык-фҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу? Иҟоуп, хәҩык-фҩык ахьыҟоу, Ԥкьынаа ыҟоуп, Барцыцаа ыҟоуп, Мҿаа ыҟоуп, уажәы иуҳәозар, Хәытаа рҿы иҟоуп. Аха нас иҟоуп хҩык ахәыҷқәа змоу иахьа, дара хәыҷқәаны, хҩы-хҩы ахәыҷқәа змоу, урҭгьы ҳамоуп, угәы иахәаратәы. Абарҭқәа зегьы. Аҿар рацәоуп. Аҿар ҳамоуп, школак ҳамазар, нас, ҵараиурҭак. Инаҳашьҭуа ахәыҷқәа ҳамоуп. Иара ахәыҷқәа рыдагьы иҳамоуп арҵаҩцәа, ҳқыҭа иалхны даҽаџьара ицаны аус зуқәа. Ус иара ақыҭараҿы аҳәынҭқарратә программа ҳәа ақәа ирҭагӡаны аус зуа наплакқәа ҳәа акрыҟоума, мамзаргьы, иҳәап, анхацәа ашәырҵлақәа реиҭаҳара агәаҳәара змоу, ус еиԥш, иҳәап, аҳәынҭқарра иадҵааланы ус еиԥш ацхыраара зырҭаз ҳәа аӡәыр ыҟоума? 13-тәи, 14-тәи ашықәсқәа рзы ишәгәалашәоит абри аӡахәа, ашәыр аганахьала ианыҟаз, нас ҳпрограммақәа анраҳҭоз абра аҷкәынцәа сзааин, ԥшьҩы-хәҩы снаганы ҩыџьара-хыџьара аҭыԥқәа сдырбеит, џьара аҵәа ҳааӡап рҳәеит, џьара аӡахәа ҳааӡап, нас иҟаҳҵеит, аҩада иахәҭаз ақьаадқәа ҳшьҭит, егьит зегьы, аха уа нас еиқәымшәарақәак ҟалан, егьин, уи изыҟамлаӡеит. Уажә иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу, нас, ицо ацәажәарақәа жәбоит, абна аҷкәынцәа ҳахьеицызгьы игәашәҭазар акәхап, идыриашеит, идыргылар рҭахуп абри, нас, аихамаҭәахә ирҵәины, иџырны иҟарҵо, ахҭрыжьо ацехқәагьы абас ргәы иҭоуп, нас уи аҳәынҭқарра ицхыраара аҭаны егьины иаҿуп аҷкәынцәа, даара сгәы иахәоит убас иахьаҿу, саргьы исылшо, нас, сааигәара ианааилак, қьаадк иутәума, даҽак ҟаҵатәума, џьара ирыцны инеиртәу, даара гәахәала исыцклоит, избанзар ҳқыҭаҿы хәыҷы-хәыҷла аԥсы ҭаҵатәуп, изакәызаалак ҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭара атрадициа иацҵо, иҳашәҳәар ҳҭахуп, иарбан қыҭоу ҳҭыхратә гәыԥ ҳцар ахьышәҭаху? Ари шәҭыхратә гәыԥ ҭелла ҳанеицәажәа, аимадарақәа иҟоугьы анеилаҳкаа ҳарҭ Блабырхәа, ара аҭаҳмадацәа рхеилак аиҳабы, егьи ҳахьтәаз ҳахьцәажәоз, аӡә ибжьы ҳгәаԥхеит, избанзар, ара ҳқыҭаҿ Барцыцаа рацәаны инхоит, уа Барцыцаа ҭаацәарақәак ыҟоуп, иаҳдыруеит, убра дынхоит саҳәшьаԥа, убраантәиуп иахьа ҳақьымс иҳамоу ҳқыҭаҿы Канхәаԥҳа, сара убри Камкиаа ргәараҭаҿы Нурбеи Камкиа ҳәа дыҟан, Аԥсны жәлар артист дыжәдыруеит. Игәараҭаҿы стәахьан, крысфахьан, крызшәхьан, пату еиқәаҳҵон. Убарҭ дрымаҳәуп иара саҳәшьаԥа зысҳәо, Паҭхвар иҷкәын. Насгьы аҩызцәа аибашьра аганахьала, анахь аганахьала иҳамоуп, иаҳдыруа ыҟоуп. Ҳаҳәшьцәа ҭацара уа изуа ыҟоуп, абарҭ зегьы гәаҭаны, аӡә ибжьы ҽаанбзиала ҳара ҳҳәар ҳҭахуп. Бзиоуп, шәгәаҳәара наҳагӡоит. Иахьа ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Блабырхәа ақыҭаҿы, ақәа леиуан, убри аҟынтә иҭаҳхыр иаҳҭахыз зегь ҭаҳамхӡеит, аха уеизгьы ҳтелехәаԥшцәа ишәҳарбаз маҷым ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭара шәгәаԥхеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аха сара ааигәа сазхәыцуан, иарбан бизнесу снапы злыскша, иахьанахыс исыӡбеит. Иарбан уи? Ҳамидан, ибгәалашәозар, ажьираҿы снапы аласкит, убра ак ҟасҵақәон. Бгәалашәома? Аҳа, Наур, ус анакәха, еихак сҭаххар, хәыда-ԥсада исзыҟауҵоит. Аиха ааигәышәа аҳәызба, уи сара сҽазыскуеит, даара иԥшӡаны, ибзианы ибзыҟасҵоит. Сгәы иаанагоит, унапы злауку аус аҿы хымԥада иуқәҿиоит. Уажәазы иаҳҳәар ауеит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.